Jai Masih, praise the Lord. Sabse aage Isor ko dhanyabad di ase. God bless you, all of you. Aur moi aji Parmeshwar laga katha aur moi laga life testimony alop khata kurike koi dibole mon thaki ase. Etu nakoa age te ek bar pratna kuribole mon ase. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sarvshaktiman Iswar, dayalu Parmeshwar, akash aur prithvi laga malik. Apni laga bacha, apni laga chokra, chokri khan, ama baba laga age te aha time te Prabhu Raja, apni pavitra atma pra moko chalabi, apni pavitra atma pra moko hikai dibi. Sab kuch apni laga hath te dike. Aji laga time, aur Pita Parmeshwar, etu sab kuch apni laga kon manu sai ase, tai khan upor te bi apni bless kuribo, aur apni shanti dibo, maram kuribo, etu biswas kurike pratna Jisu laga naam te kuri ase. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Moi laga naam Anup Kumar ase, Pastor Anup Kumar, and I'm from Uttarakhand. Moi laga life te alop khata pra koi dibole, kinka kurike Christian kurise. Christian na hua age te, Parmeshwar ko na jana age te, moi laga khushi khushi berai thakise. Ki khushi kuribole mon ase, khushi kuri thakise. Madu khabole mon, biya kam kuribole mon, sab kuch kuri thakise. Aur Christian manu khan ko sabole mon nai. Guru laga peshab to alop khai libo aur matha te lagai libo. Enka kurike life thakise. Ganga te jai ke pani te ghusal kuri thakibo. Moi laga life te shanti thaka nai, aram thaka nai. Sab kuch ase parle bi ekta shanti thaka nai. Jisu Krista ko ekdam sabole mon na thaka nai. Parle bi Parmeshwar to mahan ase. Ek rati te moi laga daat bikha karne, Jisu apni hosa ase naki? Parmeshwar apni Iswar ase. Pehle Allah, Brahma, Vishnu, Mahesh, Shiva, Guru Nanak, sab manu ko matise. Last te, Jisu apni hosa jisna jinda Iswar ase naki? Parmeshwar moko bhal kori dibi. Moi apni ko biswas kuru. Aur etu time te moi bhal hoi jaise. Bhal hua piche te last te Jisu Krista ko biswas kuri lise. Biswas matlab to next morning te pahori jaise Jisu to kon ase. Pahora piche te aur bhi 3 din piche te gari biya hoi jaise. Etu time te bhi bisi try korise, start hua nai. Last te dhakka marise aur Jisu laga naam lise aur gari to choli jaise. Enka hua piche te ghor te pahunchise. Alag din te to hero jisna ola time te hoile bhi khat enka kurike mari thakise gari te. Par hoile bhi etu laga din te Parmeshwar laga pavitra atma pra moko chui dia to Parmeshwar to jinda Iswar ase. Chuli pura khara hoi jaise. Parmeshwar logote aur bhi ghurai ke manu logote rati te jai ke hudise, Jisu to kon ase? To tai para koa to, Jisu to bachai dia laga Iswar ase, shanti dia laga Iswar ase, changai dia laga Iswar ase, moi khan nimite mora laga Iswar ase. Etu koa piche te moi bisi kandise, 20 minute I cried. Kandi thakise. Aur kandi thaka piche te moi laga ghor te jaise. After one week, moi laga parivar manu khan pra, khandan pra, 1-2 hapta piche te khandan, parivar, ama baba pra jani jaise ki moi Jisu ko biswas kuri ase. Enka koa piche te tai khan age te madu khai thakise, eku bi koa nai. Smoke kuri thakise, eku bi koa nai. Biya kam kuri thakise, eku bi koa nai. Kon bi biya laga rasta te birai, kon bi koa nai. Par hoile bi Jisu ko biswas kuri lise, etu to tai laga piche te birai ase, sab kuch chhari dise, ama baba katha mana start hoi jaise, sab manu against hoi jaise. Against hua piche te moi laga kokai pra moko hudise, apni ama dangor ase na Jisu dangor ase? Bisi dangor question moi nimite, kile ama ko bi maram ase. To Jisu hi dangor time, koa time te tai pra ekta slap dise moi laga cheek te. To tai pra koise, Jisu pra koise, agar ekta mara to alag bi dibi, etu bi dia time te etu bi marise tai. To last te ama baba pra koise, apni eku bi napabo, ekta long pant, duita shirt leke moko ghor te khedai dise de, ekta slipper leke ghor pra khedai dise. 4 saal tak girja te jai ke floor te ghumai thakise. Moi laga pastor to Haris ase, aur moi laga spiritual father to Avri Keho ase, Kebasa laga ase, moi khan laga Nagaland laga ase. Enka kurike 4 saal tak floor te ghumai thakise, up down bisi thakise jibon te, par hoile bi ekdam humble kurike aur niche kurike enka kam kuri thakise. Moi laga sathi, moi laga friends khan moko sabo, gali kuribo, biya kuribo, thuk phelabo, par hoile bi eku nohoi. Manu khan moko koi thakise, apni Christian hoi jaise, paisa paise, dhan daulat paise, 1 taka bi pa nai. Floor te ghumai thakise, eku bi jibon te shanti thaka nai. Matlab to age te Jisu ko biswas kuri lise, shanti to, anand, joy to bisi thakise. Alag hoi jaise jibon. Enka kura piche te, at last, ekta, etu maje te ekta moi laga jibon te hua laga to apni khan ko koi dibole mon thaki ase. Moi laga pastor ni para ahi ke koise, Anup, apni jai ke toilet aur bathroom sapha kuri dibi. Ek bar bi kora nai, ek bar bi kora nai, life te enka to, etu din te moi alop thik thaka nai. To moi nakuribo koise, moi toilet to sapha nakuribo koise, hai na? Toilet sapha nakuribo koa time te tai bi alop mon bikhai ke jai jaise. Moi ekta ghas, mango laga ghas niche te boha time te ekta croc para moi laga matha te pakhana kuri dise. Thik etu time te Parmeshwar para moku dikhai dia laga humble kurise, jai ke aur bi toilet, bathroom to sapha kuri dise. Parmeshwar laga aur bi niche te kuri dise. Enka kura piche te moi laga life te bisi dukh paresani tu thakise. Ama baba katha nakuribo, paribar moku sabole nokoi, udai biya. To enka life te bisi dukh ekta thakise de. Eko bi napai. Jisu Krista ko biswas kura tu matlab tu kanta te bira laga ase. Pathar te bira laga ase, mitha nai, tita ase, tenga bisi thake, bisi tita thake, paisa dhan daulat nai, hoile bi ekta anant jivan ase, swarg te jabo moi khan nimte, eternal life pabo, kete bi khatam na hua laga jivan pabole nimte Jisu ko biswas to kori loise de. To 2009 te Nagaland te aise moi, 2009 te Nagaland te aha time te, naha age te mon te bisi khushi thakise de, bisi joy ekta na phurti, ekta phurti de, Nagaland for Christ kele moi khan la uncle Ari Keho tai para Nagaland to pura Christian jaga ase, bisi ase, Christian jaga hi ase. To etu jan ke mon bhitor te bisi joy khushi, Christian jaga ase, bisi khushi hobo koi ke aha laga ase. Hoile bi aha piche te pura opposite hi thakise. Pura ultai thakise, like, 4 or 5 o'clock dukan bandh hoi ja laga, etu piche te, like, auto te boha time te gali na, nahole bi, tumi najane neki Nagaland ase na, etu Nagaland ase, etu to bisi hala nakuribi, driver khan ko rough para katha kura laga, biya katha kura laga, jhagara kura laga, manu khan bisi thakise. Etu khan sab thakise de. UCTM, United College of Theology and Mission, 5th Mile te ase, tate Bible College padhai kuri thakise. To Bible College padhai kura time te Parmeshwar para mon te katha kura laga ekta Hindi Bethel Church Fellowship ekta start kurise de. Etu 5th Mile te, 5 Mile te moi khan la Bible College te thaka time te enka church start kura piche te, 2011 para chalai thakise, hoile bi, like, 2015 te moi graduate kurise Bible to. Enka graduate hua piche te moi khan bahar te ahi jaise, ekta chotu church banaise, hoile bi tate bi thakibole para nai. Kele malik para koise, moi khan building banabole ase, shift kuribi, aur bi niche te jai jaise, 5th Mile, niche phale, Pathar Mill laga niche phale. To tate para bi bohi thakise alop din, aur 2017 te Sir Azo para, apni khan moi laga mati te fellowship kori libi koi ke allow kura piche te enka small fellowship moi khan Hindi Bethel Church koi ke chalai ase. Aur enka hi hua nai moi laga jiban te. See, khali one cloth, one long pant, tuta shirt ania to Parmeshwar para moko bless kori dise already. Kele moi tai laga khan kingdom, tai laga raj nimite sab kuch chhari dise. Aji bi mati bari ke eko bi na thakile bi, parile bi, Jehovah to moi logote ase, Jisu to moi logote ase, bisi khushi ase, bisi anand ase. Aur main sabse joy laga katha, moi laga baba bi Jisu ko jani lise. Tai to ekdam tough, ekdam army laga manu ase, ekdam alag thakise. Parile bi Jisu ko biswas karke aji moi laga baba bi moi logote thaki ase. Aur third apni ko kobole mon thaka to, aur ite pocha piche te, 2017 te moi shadi bi kurise, aur moi laga maiki to Yimchunger ase, Naga manu ase. Etu karne moi khan bi bisi khushi para ekta church chalai ase. Enka kurke aji tak Parmeshwar logote iman tak pahunchi jai ase de. Parile bi Nagaland te aha piche te, I want to tell you something very important. Alop khata para Parmeshwar laga katha koi dibole mon thaki ase. Ite Parmeshwar laga katha Matthew chapter 24, verse 5 and then 10, 11, 12 and 13. Tate saile. Tate moi 24 bisi Matthew pari thakise de. Bisi pari thake. To tate to Parmeshwar laga katha te likhi ase. Kete end days ahibo, kete Parmeshwar laga din pahunchibo. Etu time te false prophet bisi hoi jabo. Ne, false prophets khan borta hoi jabo. To enka korke sa time te, like, I was observing, observe bisi kori thakise. Observe kora time te moi Nagaland te dikhia to bisi mon bikhai de. Ajikali mon bisi bikhai ase, bisi bhari ase, ekta boja nisna ase. Kele 2012 te dunia khatam hobole ase, hua nai, apni bi jani ase etu. Etu piche te aur bi 13, 14, 15, enka korke aha time te ekta vaccine aise, etu marle to apni 666 le libo na. Etu piche te, etu bi eko bi hua nai. Etu piche te Aadhaar card aise, Aadhaar card laga, Aadhaar card number to 666 ase. Etu to 666 ase. Etu to nalibi. Etu aise, etu piche te aur bi ja saal te bi ekta bacha khan laga bimari ki ki ekta ase. Etu bi agar marle to apni 666 le libo. 20 laga number ase, enka korke katha korise. Etu bi Are etu tu kineka kuri ke 666 hobo? Etu piche te ajikali vaccine laga charo taraf besi manu khan besi confuse te thaki ase. Are aji mokhan Parmeshwar laga katha parle, agar Parmeshwar laga jinda katha te pari ke thakile na, mokhan mislead na hobo de. Mokhan ulta pulta te na jabo. Etu karne Parmeshwar laga katha tu bhal para pari libi. Kon tu alap ni biswas koribo. Age te ekta Apollo laga bimar aise, etu bi 666 laga vaccine na lagabi, etu tu 666 laga ase. Etu piche te ekta aur bi aise, etu bi na lebi, 666 laga de, Aadhaar card liya to 666 laga ase, na lebi. He, etu bi aise. Etu piche te third number te, ja sal te aur bi ekta bimar aise, bacha khan matha ghuri ase, mukhan vomit kuri ase, etu tu vaccine to 666 laga ase, etu na lebi. Etu bi ahi jaise. Etu number te, char number te ajikali vaccine, etu 666 ase. 666 ase, etu tu na lebi. Are Revelation chapter 13 etu na koi do. Revelation chapter 13 te etu likha nohoi. Apni laga gala dhuri libo. Apni etu matha te lagai dibo, right hand te maribo. Apni khushi kuribole na paribo, apni ration kinibole na paribo, apni sampatti eko bi khina khini kuribole na paribo. Etu ase to 666, etu 666 koi to. Etu vaccine to bhal nimte ase na biya nimte? Moi etu janibole nimte mon te bisi ase. Apni laga life bachai diya to bhal nimte na biya nimte ase? Apni laga jiban te agar vaccine mar ke apni laga jiban bachi jai ase to etu biya nimte ase na bhal nimte ase? Parmeshwar to bhal kam kura to bhal nimte ase na biya nimte ase? Moi besi matha ghuri thake. Apni khan to kinka bhabna ase? Agar kiba bhal kam kuri ase to bhal nimte ase na biya nimte ase? Apni ko India government pra force korise? Apni ko Nagaland government pra force korike na lile na hobo, tumi ko ban kori dibo, jail te hali dibo, apni ko morai dibo, enka korike ko ase naki? Nai to. Apni bimar ase, vaccine li libi. To vaccine li lise apni narak te jabo? Apni mori jabo? Apni khatam hoi jabo? Ajikali, please maram pra apni Bible to bhal pra pari libo lage. Aur moi hole bi Bible to bhal pra pari ke thakibo lage. Rapture bi hua nai. Apni 666 to pahunchai dise right hand te, forehead te bi mara nai. Rapture bi hua nai te tak. Apni 666 to aur mokhan 666 laga dunia te kinka korike pahunchi jaise? Moi na buje. I don't understand. Parmeshwar laga katha te likha nai. Revelation to etu koa nai. Tai laga image, beast, Satan to ase. Tai besi takat thakibo. Manu khan upor te takat para kam kuribo. Aur etu nalile apni eko bi napabo. Apni laga right hand te lagabo, apni laga forehead te maribo. Vaccine forehead te mari ase? Nai to. Are apni aur mokhan bhal para janibi na. Parmeshwar laga katha to misinterpret na kuribi na. Parmeshwar laga pavitra atma laga naam to mokhan biya na kobo lage de. Kon bi, moi hole bi, including me. Spirit is in greed. Atma man bikhai ke thaki ase. Parmeshwar laga pavitra atma man bikhai ase. Pain, it's in greed. Greed ase, pain ase, bisi bikhai ase. Whole this month, etu pura mahina te moi laga man te bisi bhari ase, ekta bhari dikhi ase. Parmeshwar laga pavitra atma laga against bisi hoi jai ase. Parmeshwar laga pavitra atma laga, Parmeshwar laga pavitra atma para koa ase, Parmeshwar laga pavitra atma para koa ase, Parmeshwar laga pavitra atma para koa ase, Parmeshwar laga pavitra atma para koa ase. Please, Parmeshwar laga pavitra atma laga naam to enka na kobi. Behkabi. So holy, pavitra ase, ekdam sapha ase, ekdam holy ase. Prophecy, vision, dikhia na age te Bible paribo lage, Bible janibo lage. I do believe, moi biswas kore. Moi biswas ase prophecy te. Moi biswas kore, etu bhavishwani, prophecy dikha, vision dikha, biswas kore. If it is Bible, agar Bible para ase, Bible te etu likhi ase aur apni enka koa ase, to kinka korike biswas koribo? Parmeshwar laga bachani jinda hosa ase na manu para dikhai dia lagai hosa hobo? Bible te likhi ase, ekta katha bi dangor nakobi, age nakobi, ekta katha bi niche nakorbi. Bible te likhi ase, Parmeshwar laga katha to jinda ase, aur etu hi jivan ase, etu hi Parmeshwar ase, etu hi Jisu ase. To aji apni aur moi khan Parmeshwar laga pavitra atma para koa ase, apni muribole ase, apni laga life khatta hua ase, apni enka hua ase. Please, etu nakorbi. Etu tu thik nai. Parmeshwar laga pavitra atma khushi nai. Etu karne aji moi aur apni thik rasta te birabo lage. Pratna te takat thakibo lage. Bible bisi janibo lage. Bible agar apni aur mokhan jana nai, to mokhan mislead hoi jabo de. Mokhan ko mislead kuribole pahunchi ase. Mokhan ko andhera te leke pahunchi ase. Bible te likhi ase, agar konba ko ase, "Ahibi, Jisu to jungle te ase, na jabi," koise. "Ahibi, Jisu to Jisu upar te ase, na jabi koise. Aibi, Jisu Krista to tate ase, na jabi koise de Bible te. Aur Bible te likhi ase na, Bible te koi ase, Matthew chapter 24 verse 10 te koi ase, moi Hindi para pari ase, apni khan English aur alag alag para sabole pare. Ite Parmeshwar la katha te likhi ase, "Tab bahut se thokar khayenge." Apni aur moi khan thokar theng te lakhibole ase koi ase. पैरों में ठोकर खाएंगे, परमेश्वर के वचन में लिखा है, क्योंकि आप और हम लोग बाइबल नहीं पढ़े हैं, आप और हम लोग बाइबल को ठीक से नहीं जानते हैं, इसके लिए हम लोग बाइबल पढ़ने वाले लोग इन लोगों से बच जाएंगे, इन लोगों से होशियार हो जाएंगे, सावधान हो जाएंगे। वो लोग वुल्फ की तरह आएंगे, बाइबल में लिखा है, आपके बीच में वुल्फ, भेड़िया की तरह आएंगे और आपके बीच में आके आपको फाड़ देंगे, आपको चीर देंगे और आपको मिसलीड करके चले जाएंगे। इसके लिए आप और हम लोग को होशियार होना चाहिए। अगर परमेश्वर का पवित्र आत्मा बोलता है, तो वो हमेशा, हमेशा और सच्चाई से आत्मा के वचन से बोलेगा। कभी भी बाइबल के ऊपर में नहीं बोलेगा, कभी भी बाइबल के नीचे में नहीं बोलेगा। जो बाइबल में लिखा है, वही बोलेगा। नहीं तो परमेश्वर का वचन तो ये सब कुछ काम नहीं है, तो ठीक नहीं है। तो इसके लिए अगर परमेश्वर के वचन से बोलता है विश्वास, अगर परमेश्वर के वचन में ऐसा नहीं लिखा है और एक वचन लेके अगर उल्टा कर देते हैं, तो प्लीज आप और हम लोग को पढ़ने की जरूरत है। मैं आपको बोलता हूं, विजन, प्रोफेसी विश्वास करना है, पर अगर वो बाइबल से है तब, अगर वो परमेश्वर के वचन में लिखा है तब। आज आप कौन सा विश्वास करोगे? आगे वाला, वो जो लपोड़ा ना क्या क्या बीमार आया था, उसको विश्वास करना है, वो बोला था 666 है ना, उसके बाद में आधार कार्ड आया, 666 है, उसको विश्वास करोगे? और उसके बाद में और भी जा साल में एक वैक्सीन मार रहा था, लोग वॉमिट कर रहा था, क्या क्या हो रहा था, उसको विश्वास करोगे? वो भी 666 बना दिया। उसके बाद self help group, वो भी 666 का नंबर है। अभी ये पांच टू हो गया नागालैंड में, हम 2012 से देखने वाला। तो आप लोग कौन कितना देखा है? आप लोग तो bisi dikhishe hola, manu khan bisi dikhishe hola. Etu karne aji moi aur apni moi khan ekdam Parmeshwar laga bachan te thakibo lage. Parmeshwar laga kotha besi paribo lage. Parmeshwar laga bachan te thakibo lage. Kintu etu thakile tu moi khan na jitibole paribo. Andhera para phari jabo. Nahole bi giri jabo. Mislead hoi jabo. Aur apni khan ko koi dibole mon thakia to, etu first apni khan 666 to ki ase etu janibi. Apni aur moi khan the book of Revelation chapter 13 aur chapter 14 besi bhal para paribo lage. Tate number meaning to ki ase? Apni laga right hand te, apni laga forehead te lagabo koise de. Aur tai takat thakibo koise. Ration, pani, sampatti, eku bi khedibole na paribo koise. Etu ase by force government para ekdam takat para kuribo de. Etu bi ekta alag ase. Apni bhal para Bible paribo lage etu piche te. Aur apni khan ko koi dibole mon thaka to, ajikali besi false prophets khan besi bhorta hoi jai ase de. Chuli jisna, I see from my eye. Moi laga suku para dikhe laga ase. Besi manu khan mate de, moi ko pratna kuribole nimite. Mate time te, ja time te tai khan ki koi jane apni? Ekta ghor te jaise, ghor te jai ke pratna kura time te, tai khan besi pratna kuri ke ki ki kam kura time te, bhat sat ki ki banaise, aur tai khan para koise, apni pratna kurbi, aur etu murgi hoile bi sacrifice kurbi, aur etu piche te apni tai laga khun to girabi mati te. Apni biswas kori, kote likhi ase Bible te, mati te khun girabi aur sab kuch thik ho jabo? Likhi ase Bible te? Likha nai to. Etu bi ekta. Aur etu bi kon para koise apni jane? Etu atma matia manu khan. Atma jungle te ase, atma mountain te ase, atma etu ase, atma kote bi na jai. Tinta ase, atma ase, mangso ase, khun ase. Etu tinta para ekta ulai jaise to apni khatam hoi jaise na, etu apni jane ase. Atma ja matlab to apni, matlab to apni sabole na paribo, katha kuribole na paribo, par hoile bi apni laga atma to breathe kuribo. Etu matlab to apni Jehovah logote katha kuri ase. Apni birai ase, atma to nai. Etu to kon to atma laga katha kuri ase? Parmeshwar laga, apni manu laga atma ko ase na, Parmeshwar laga atma laga katha kuri ase na, Satan laga atma laga katha kuri ase, etu bi clear kuribo lage. Ajikali besi manu khan etu logote miss na ulta pulta te jai jai ase. Tinta ase, mangso ase, khun ase, aur atma ase. Agar ekta bi ulai jai ase to manu mori jai. Par hoile bi atma, atma logote katha kura matlab to apni sabole na paribo, hunibole na paribo, katha kuribole na paribo. Etu matlab to you are with the spirit. Apni Parmeshwar laga pavitra atma logote katha kuri ase. Apni Parmeshwar laga atma te. Apni ko hilaile bi apni na hilibo. Etu matlab to apni atma logote ase. Atma matlab Parmeshwar logote katha kuri ase. I believe, okay? Etu biswas kore. Par hoile bi apni birai ase, kam kuri ase, katha kuri ase, par hoile bi apni bimar ase, apni atma to ulai jai ase. Bible te likha nai, apni bi biswas na koribi. Aur second, etu aur bi kobole mon thaka tu, Ajikali manu khan bisi apni khan aru moi khan logote ahi ase de. Already started. Pratna kura manu khan apni logote ahibo aur apni ko kobo, apni Hindu logote, Muslim logote jai ke, "Etu to kala jadu ase, etu to moi khan para naparibo." The book of Mark chapter 16 verse 17 te koa ase, apni ko poison khilai dibi, eko bi kuribole naparibo. Apni Satan khilabole paribo. Etu alag jati le nimte nohoi de. Etu Bible to moi, apni nimte, moi nimte ase. Alag nimte nohoi. Apni biswas korise, moi biswas korise, moi khan Satan khedabole paribo. Moi khan poison khale eko bi nahobo de. Etu matlab to moi khan nimte ase. Etu apni aur moi khan bisi serious para libi de. Etu Parmeshwar laga katha te likh dia to etu moi khan nimte ase. Etu karne agar konba ahi ke apni Hindu logote jabi, etu to Hindu manu khan para katibole paribo de. Muslim logote jabi, khali Muslim manu he katibole paribo etu black magic, kala jadu to. The book of Mark chapter 16 verse 17 or 18 to naparibi. The book of James chapter 5 verse 13, 14, 15 to naparibi. The book of Matthew chapter 10 verse 1 to napara hoi jabi. Kile etu Bible te likhi ase to apni kuribo. Kinka kurike apni etu Bible bachan to ulta te lead kuri di ase? Parmeshwar apni aur moko ko ase to, apni khan etu miracle kuribole paribo. Apni etu Bible bachan moi laga biswasi khan please paribi. Etu false prophet khan etu Bible bachan to pari libi. Apni khan Hindu Muslim logote jabi koa manu khan to etu bachan to pari libi. Apni aur moi nimte ko ase, apni khidabole paribo, moi khidabole paribo. Satan khan moi khan laga theng niche te hali dishe Parmeshwar pra. Romans chapter 16 verse 20 te likha jisna, 19, 20 te koa jisna. Apni aur moi khan ko takat dishe, khedabole paribo tai ko, takat dishe. Apni aur moi khan Satan ko khedabole paribo. Etu karne mislead na kuribi manu khan ko. Ulta fulta la rasta te na le jabi. Kingdom para manu khan ko ulta rasta te na le jabi. Na le jabi. Apni aur moi khan Bible paribi. Aur Parmeshwar la katha te likha jisna apni aur moi khan Satan khedabole paribo. Bimar manu par te hath rakh dibo, takhan bhal hoi jabo. Etu Parmeshwar la katha te likhi ase de. Etu apni khan ko aur moi khan ko alap koi dibole man thaki ase. Aur bi kobole man thaka to about the light. Etu moi man bikhai de. Man bikha karne konba laga girja to chotu ase. Generator nai, inverter nai. Konba bisi hosa para atma para church chala khan to. To etu karne etu Parmeshwar laga jaga ase. Nagaland for Christ laga jaga ase. Please, Sunday laga din te light khan to Parmeshwar laga katha to apni manu khan ko hunibole dibi. Na huna laga na kuri dibi. Kon to in charge ase? Please, maram para, apni khan Jisu Krista ko biswas kura manu khan, apni Jisu Krista laga naam liya laga manu khan, apni Jisu ko biswas kura manu khan, girja chotu bi thaki ase, Parmeshwar laga katha to tate bi ko ase. Etu karne tate bi light to na kati dibi de. Sunday, Friday, Saturday, Sunday to Parmeshwar laga din ase. Etu din te to apni khan, moi khan, please, maram para, etu to na kuri dibi. Etu to Parmeshwar laga sapa laga din ase. Etu din te to apni Sunday kete 9:30, 10 majote thakibo, light kati dibo. Konba to generator nai to, inverter nai to, chalabole na pare to, girja bisi chotu ase to, takhan bisi dukh pai, chillai chillai ke. Katha hunabole man parle bi na pocha hoi jai. Etu karne please, etu khan to na kuri dile Isor apni khan la family te asirwad dibo. Bible te likha jisna kon to Parmeshwar laga kam kuribo, Parmeshwar laga din te Parmeshwar laga din to safa kurike kuribo, Parmeshwar takhan laga upor te asirwad dibo. Aur second to, moi man bikha laga ko ase de, besi man, Parmeshwar laga pavitra atma jane ase, moi man bikha laga apni khan laga majote share kuribole man ase. Moi khan laga Naga manu innocent ase de, besi innocent ase. Ekdam manu khan para ki kuri ase na jan ke moi khan to, "Oh, eko nohoi, eko nohoi," koi ke jai jai. Besi maram lage, besi man bikhai. Moi khan Assam hole ekta katha, moi khan UP, Bihar, Bengal, nohole bi alag alag jaga hole to ekta katha na. Moi khan Nagaland laga jaga te dukan hole bi Sunday te open kuri ase, showroom khan bi open kuri dise, moi na bujhe. Na, Parmeshwar laga apni the book of Exodus chapter 20 apni tate sabi na. Parmeshwar laga din to safa kuribi koise. Etu din te apni laga ghor manu bi kam kuribole na dibi. Apni laga nokar khan kam kuribole na dibi. Apni matti te boha manu khan ko bi kam kuribole na dibi. Inka ko ase to Bible te. To apni aur moi khan to ki? Etu para upar kuribo moi khan? Etu para upar jabo? Parmeshwar khushi na pabo de. Parmeshwar laga atma khushi na pabo. Etu din apni aur moi khan Isaiah chapter 58 verse 13, 14 parh ke sabi na. Etu din te to apni ichha bi pura na kuribi koise. Apni laga rasta te bi na berabi koise Parmeshwar laga katha te. Iman tak koi ke rakhi ase to Isaiah te. Aur apni etu kuribo to apni country laga upar te thakibole dibo, head kuribole dibo, matha kuribole dibo. Enka koise to Parmeshwar laga katha te. Aji apni aur moi khan kon to jaga te ase? Etu thik New Chumoukedima laga rasta sabi na, Sunday te ban kuri dibo. Sunday laga din te pura ban kuri ke rakhe. Etu bi, agar Isor laga maram pra apni Sunday laga din te etu khan kam na kurile tu bishi blessing hobo de. Nahole bi moikhan Sunday laga din te bi kam kuribo lage, kam kuribo lage, etu khatam hobo lage kuri ke agar etu kuri thakishe na, mon dukh ase. Bishi mon bikhai. Especially newborn Christian, moikhan notun janam kura manu khan nimite bishi mon bikhai. Etu din apni aur moikhan pra sapa kura laga din ase. Moi aur apni etu din to holy din ase, pabitra din koi ke moikhan mani ase, celebrate kore, girja te jai. Hoile bi etu din te agar konba koi ke kam kuribole dia, nohole bi kheti te hal maribole dia ase, nijor nijor khushi kuribole dia ase, etu tu thik nai. Parmeshwar khushi napai. Parmeshwar laga pabitra atma khushi napai de. Etu Isor laga atma khushi napabo. Apni Sunday laga din te sab khushi khushi rasta te nabirabi koise de. Apni aur moikhan biswas kore, Sunday to Jisu Krista jinda uthi jaise. To etu biswas kura laga to apni aur moikhan manibo lage de. Apni aur moikhan biswas kuribo lage. Aur biswas kura manu khan, Parmeshwar laga te katha bira manu khan, pode matha kuribo koise de. Biswas kura manu khan ko kete bi puchor hobole na dibo. To apni aur moikhan etu janibo lage. Apni aur moikhan etu to kuribo lage. Aji moikhan uthibole nimite wake up revival ahibole nimite chance paise. Moi last time 21 days fasting kura time te, fasting kuri thakishe Isor pra katha kura laga to like moi laga mon te ekdam heavy hoi jaise. Ekdam Parmeshwar laga pabitra atma laga hi katha pari thakishe about the Holy Spirit. Parmeshwar laga pabitra atma laga katha pari thaka time te Parmeshwar pra reveal kura laga to here in our Nagaland a lot of witchcraft, matlab to, Satan laga kam bishi hoi jai ase. Bishi, bishi bhag hoi jai ase. Apni alap bimar ase, Satan laga matlab to, kabiraj aur ki jadu kura manu khan pra hi katibole pare koi ke bishi hoi jai ase. Etu karne bishi mon bikhai ase. Aji moi aur apni humble hoi ke Parmeshwar logote gathering kura laga time aji ase. Age te sabi na, kuch saal age te, aji etu like a be friend, apni khan ko koi dibole mon thakia to, mon bikha laga katha to, like, apni apni laga ghor free kuribole na pare. Ki karne ase, apni aur moikhan Bible lack of reading Bible, moikhan Bible na padhe, Bible Parmeshwar laga katha to thik para na padha karne. Bible laga bachan padhile na, moikhan ghor inkai chhar ke jabole paribo de. Chor nahibo, gas cylinder, apni laga motorcycle, apni laga car etu khan na harai jabo. Ki karne ase, ki karne harai ase, moikhan laga family te, moikhan laga ghor bhitor te, bacha khan hoile bi, dangor hoile bi, Bible na padhai. Aji apni sabi na, Parmeshwar laga katha sabi na, apni suku pra dikhi ase, chotu ekta moikhan laga Muslim laga bacha hoile bi bhat polai ke jai ke namaz aur Quran padhi thake. Moikhan to time napai, bacha khan ko Bible bi hikabole nimite. Nijor laga khushi te birai ke, nijor laga rasta te birai ke karne, moikhan laga Nagaland te dukai jai ase. Etu karne aji para moikhan decide kuribo lage, aji para moikhan Parmeshwar logote ahi jabo lage. Jisu apni logote thakibo, aur moi laga bacha, moi laga family, Joshua chapter 24 verse 15 laga moi laga family te kuribo koi ke koile bishi khushi ase de. Tate manu khan, konba manu alag biya kam kuri ase, ulta pulta kuri ase, kuribole dibi. Hoile bi moi laga family to Jisu Krista ko biswas kuribo, ta laga rasta te birabo, ta laga kam te birabo. Etu kuri ke thakile, to moikhan laga paribar te shanti ahi jabo, aram ahi jabo, maram ahi jabo, aur moikhan laga Nagaland to badli hoi jabo, alag hoi jabo. Moi biswas ase, moikhan sab try kuribo lage, moikhan sab koshit kuribo lage, moikhan sab kuribo lage, etu piche te badli hobole paribo. Khali moi katha kuri ase nohoi, hoile bi moi bi nijor bi moi ko sapa kuri ke Isor laga kam kuribo lage. Aur moikhan kita eke logote mon milai ke kam kurile moikhan laga Nagaland badli hoi jabo. Etu kobole mon thaki ase. Aur apni aur moikhan bishi wise hobo lage, bishi hoshiar hobo lage. Time pahunchi jaise, ahi jaise, apni aur moi ko ulta pulta rasta te mislead kuribole nimite. Manu khan pahunchi jaise de already on your gate. Moi dikhi lise, bishi manu khan already mislead hoi jaise. Mislead kuri lise manu khan ko. Already manu khan, bishi manu khan Hindu Muslim logote jabole start kuri dise. Aji Nagaland ke andar, moikhan laga Naga society te, etu pujari manu khan, dari wala manu khan ki kuribole ahi ase apni laga ghor te? Ki kuribole ahi ase? I'm so, moi bishi mon bikhai, bishi mon bikhai. Na kuribi, please. Parmeshwar laga katha te, the book of Mark chapter 16, bhal para paribi. Apni kuribole paribo, apni khidabole paribo. Apni poison khaile, moi bishi mon dukh hoy. Apni Jisu Krista ko biswas kura manu khan poison khai lise. Moi ko poison khilai dise, etu katibole na pare, etu enka ase, enka ase. Apni kontu jaga te ase? Christian ase na, ete bi Christian hua nai? Jisu Krista ko biswas kurise, kura nai? Jisu laga dhorise, dhora nai? Agar dhora nai to matlab to apni poison laga katha kura matlab to ete aur bi Jisu logote ahi jabo lage. Jisu Krista logote ahi jabo lage. Moi Nagaland nimite pratna kore. Moi laga maiki Naga ase. I do feel I am a Naga. Moi nijor bi Naga ase koike mon te biswas kore de. Moi bi bisi maram ase, bisi mon bikhai. Kele moi khan laga manu narak te jaile to moi kete khushi hobo? Khushi nai to. Moi khan laga Nagaland te agar manu khan false prophecies, ulta pulta korile to moi kinka korke khushi hobo? Apni kinka korke khushi korke boha ase? Apni kinka korke chupchap boha ase? Aji uthibole time pahunchise. Aur apni aur moi khan kinka korke uthibole paribo? Jinda katha padhile etu piche te uthibo to. Jinda katha janile etu piche te apni janibo to. Etu karne aji hole bi apni logote samne te katha kuribole thaka to. The book of Ezekiel chapter 33 verse 1 following. Apni khan ko na koile to etu laga hisab, etu laga nyay to moi dibo lage. Apni logote agar apni aur moi khan narak te jaile, apni narak te jai ase, nahole bi konba narak te jai ase, tai ko na koi dile, na koile to jai jai ase, moi jani ase, to Jehovah Parmeshwar to moko hisab kuribole ase etu laga. Etu karne apni aur moi khan age te jabole mon thaki ase, nahole bi aur bi atma te thakibole mon thaki ase, to start reading Bible. Depend na kuribi. Kele Jisu Krista, Pavitra Atma, tai laga angel to moi khan sab ko dishe, moi khan logote thake. Etu karne salvation pa manu khan hude cross ko sai ke Parmeshwar laga atma leke sida jabo lage, atma laga te birabo lage. Moi bisi manu khan lead kore, moi pratna kuribole na jane, moi to na jane, moi to Bible padhibole nimite na jane. Just take your Bible. Pratna kuribi. The book of Jeremiah chapter 33 verse 3 te koa ase, apni kuribole na jane naki? Moi logote pratna kuribi. Apni ko na jana laga katha bi janai dibo. Ase? Ki verse, Bible laga ki verse, Jeremiah chapter 33 verse 3 te likhi ase. Moi logote pratna kuribi, apni na jana laga katha bi janai dibo. Bible na buje, etu bi apni ko bujibole dibo. Koi dishe, etu karne apni aur moi khan pratna te thakibo de. Aur aji bi apni khan kiman manu sai ase, kiman manu Parmeshwar laga katha huni ase, apni khan nimite pratna kuri dibole mon thaki ase. Apni khan na pare naki? Apni khan pratna kuri ase, parile bi pratna kuribole na pare naki? Nahole bi Bible padhibole mon parile bi na pare naki? Moi apni ko simple ekta kobole mon thakibole mon thaka to, like, pratna kuribi. Parmeshwar apni Jeremiah chapter 33 verse 3 te koise, moi logote pratna kuribi, moi apni ko janai dibo. Parmeshwar apni ko janai dibo. Etu karne manu logote pola poli na kuribi. Manu logote pola poli kora time te apni giri jabo. Pratna kuribi. Etu koi dibole mon thaki ase. Aur apni laga room te jai ke lock band kori ke ekdam akla te kon ko bi janibole na dibi. Apni nijor laga room te jai ke pratna kuribi. Parmeshwar secret. Apni suku para dikhia nai, moi para suku para dikhia nai. Parile bi Bible te likha laga etu biswas ase. Etu karne Bible te likha laga to jinda ase. Etu karne apni aur moi khan jai ke Bible padhibi, pratna kuribi, Parmeshwar apni ko katha kuribo. Thik ase, moi kiman manu para sai ase, sab manu nimite pratna kuri dibole mon thaki ase. I will pray. Moi pratna kuri dibo. Sarvashaktiman Ishwar, dayalu Parmeshwar, jinda Ishwar, maram kura laga Parmeshwar, kiman bacha khan para apni laga sai ase Prabhu Raja. Takat dibi Jisu Krista Pita Parmeshwar, jitibole nimite Prabhu Raja. Prabhu Raja Pita Parmeshwar, apni laga anointing tai khan upar te thakibole dibi Prabhu Raja. Prabhu Raja Pita Parmeshwar, biya para jitia laga manu khan hobole dibi Jisu Krista Pita Parmeshwar. O Prabhu Raja Pita Parmeshwar, chharibole mon parile bi na pari ke thaki ase naki Prabhu Raja? I command all the demons, Satan laga shakti, biya atma, chorel laga atma, bhut laga atma para band ke rakhia laga, nahole bi chharibole na dia laga, Jisu Krista Nazareth laga naam para, I command you, tumi ko hukum dia ase, jai jabi, brothers or sister laga life para. Prabhu Jehovah Parmeshwar, nahole bi Prabhu Raja Pita Parmeshwar, kiba pap para, nahole bi biya kam para, etu chharibole mon na pari ke thaki ase naki? Etu Jisu Krista Nazareth laga naam para, etu chharibole nimite Prabhu takat di dibi Jisu Krista Pita Parmeshwar. Prabhu Raja Pita Parmeshwar, o konba manu khan Pita Parmeshwar, ekdam Parmeshwar laga Bible padhibole mon, pratna kuribole mon, parile bi na pari ke thaki ase naki? Parmeshwar, tai khan ko apni laga anointing di dibi Jehovah. Atma laga suku di dibi Jisu. Gyan buddhi di dibi Jehovah Parmeshwar. Baba, konba manu boja bisi bhari ase naki? Family te hudai din jhagla nahole bi shanti nai naki? Paribar te hudai din hala chila ase naki? Prabhu Raja Pita Parmeshwar, tai khan laga paribar te Joshua chapter 24 verse 15 hobole dibi Jisu. Baba, pratna kura ase, Prabhu Raja Pita Parmeshwar Jisu Krista, madhu na hoile bi biri, cigarette, tamul, tabaku, alag alag biya laga, the First Corinthians chapter 3 verse 16 te likha nisna, Parmeshwar laga mandir to sapha ase, pavitra ase. Etu bujibole dibole na buji ke thaki ase naki, Prabhu Raja? Buji ase, pari ase, par hoile bi biya atma pra etu khan sab khelai ke thaki ase naki? Jisu Krista Nazareth laga naam pra, etu biya khelai dia laga, biya laga ani dia laga, smoke kuribole dia laga, pan, tamul, tabaku, cigar ki ki chew kuribole dia laga, Jisu Krista Nazareth laga naam pra tumi ko khedai dia ase. Jisu Krista Pita Parmeshwar, game pra na hoile bi gambling laga spirit pra band ke rakhi ase naki? Jisu Krista Nazareth laga naam pra etu atma khedai dia ase. Prabhu Raja Pita Parmeshwar, pratna kuri ase for revival, atma laga Pita Parmeshwar, revival ahibole nimite Pita Parmeshwar, moi khan laga Nagaland te, apni laga revival Nagaland te pathai dibi. O rakara shatara babara kara shandara babara. O rakara zatora babara kara shandara babara. O ria to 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 to, risho to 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 to, risho to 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 to. O rababara kara shandara babara. O rababara kara shandara babara kara shatara babara. Send your Holy Spirit, Father. Parmeshwar, apni pavitra atma moi khan laga majo te pathai dibi. Moi khan laga Nagaland te Pita Parmeshwar, apni laga kam kura manu khan hosa laga atma leke kam kuribole dibi, Jisu Krista Pita Parmeshwar. Prabhu, apni pavitra atma pra chalabo etu biswas kuri ase, Prabhu Raja. O Prabhu Raja Pita Parmeshwar, apni koa laga bachan to Prabhu jinda ase, hosa ase, aru etu hi Pita Parmeshwar moi khan laga swarg te lai ja laga rasta ase, Prabhu Raja. Etu karne apni laga bachan follow kuribole nimite, apni laga katha te biswas kuribole nimite takat di dibi etu biswas kuri ase. Prabhu Raja Pita Parmeshwar, kiman manu pra hunishe, saise, Prabhu Raja, sab manu prati apni ashirbad dibi, shanti, blessing, aur moi khan laga Nagaland ke apni bless kuri dibo etu biswas kuri ke pratna, Jisu Krista Nazareth laga naam te moi khan ek manu ke pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, dhanyabad. God bless you, each one of you.